Dans les vastes plaines où résonnent les chaos du combat, vécut Crohan, le guerrier, fort comme un roc, mais peu dégourdi en fait. Armé de son épée dans les batailles, il ne cessait de hurler. Jamais un esprit n'était moins apte à la stratégie que ce guerrier-là. Un jour, alors que le soleil rouge se couchait sur les terres brûlées, la mort en grande cape noire vint le trouver, Sappho à la main, prête à jouer. « Crohan, dit-elle d'une voix douce, ton heure a sonné. Viens mon ami, le paradis t'attend. Ton combat est terminé. » Mais Crohan, confus, ne saisit pas ces mots. Leva son épée, prenant la mort pour un ennemi. « Oh, jamais je ne me rendrai, même face à la nuit noire !» criait-il en chargeant, transformant l'invitation en pugilat. La mort, habituée à l'incompréhension, mais pas à la bagarre, tenta de calmer le barbare, mais rencontra une ténacité rare. Voyant qu'aucun mot doux ne calmait cette force de la nature, elle décida d'un geste las de changer sa structure. « Si c'est ainsi, murmura-t-elle, que l'enfer soit ton jardin, où tu pourras combattre sans fin. » Et dans un tourbillon de fumée, à l'enfer elle l'envoya, où Crohan se noya de bonheur et de combat. L'enfer pour lui était un lieu de joie et d'allégresse. Il riait en combattant les hordes démoniaques avec adresse. Chaque démon vaincu ajoutait à son plaisir, et la légende de Crohan ne faisait que grandir. Les démons, tantôt ennemis, tantôt spectateurs, admiraient ce guerrier qui combattait sans peur. Dans les flammes éternelles, il trouva sa place. Crohan, le guerrier stupide, dans l'enfer faisait face. Ainsi, même la mort dut admettre parfois que même les erreurs mènent à des choix, et que pour Crohan, dont la vie fut une bataille sans fin, l'enfer n'était pas un châtiment, mais un festin divin.